Ini. Apa itu? Berapa itu satu? Apa itu? Tak tahu apa nama. Namanya kenapa tak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Kuliner Sumatera. Nah, kali ini ya, saya akan share. Ini adalah ketika saya dan rekan ya, berada di, ini adalah di bawah hotel ya, hotel saya di atas dan ini di bawah di pinggir-pinggir jalan ya, dan di sana banyak pertokoan ya, dan dikelilingi boleh dibilang kawasan berjualan, dan di sana juga banyak produk-produk Indonesia dan juga produk-produk lokal dan sebagainya. Dan di sini ya, saya mendatangi sebuah toko yang harganya serba 2 rial. Dan di sini ya juga murah-murah. Kebanyakan barang di sini murah-murah. Dan juga ada juga yang boleh dibayar dengan uang rupiah. Ikuti terus perjalanan saya dan ketika umrah di Kota Makkah Al Mukarramah. 300. Mau berapa lusin? Lusin? Tak mau banyak-banyak lah. Ma. Berapa satu ini? Harga 2 rial. 2 rial? Hah? All sama, same, same. Harga sama semua. Iya, iya. All same ya. Ambil tu 20 lusin, ambil. 20 lusin banyak lah. Ambilan di. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ni kalau samacam ni salah bagaduah lo, eh. Iyo. Kalau itu kan ambiak sado ndak lawa dah. Nan padusi kan ndak ya? Apo ni? Cak lah gantang. Oh, kawan-kawan nan istilah kawan-kawan jauah kenal lah datang lagi aku. Ndak. Tapi nan itu tu rancak lah poin nak, nan iko ko. Nan iko ko. Iyo. Tu nan gadih-gadih apo ya? Tu gantang-gantang kunci deh. Ka balakang ado camin ya. Iyo. Ambo loge lo anamnyo ka ambo. Anam 10 ndak? Duo. Tigo. Ampek. Duo, tigo, ampek, limo, Bara pek no? Beda ni. Akhwan. Anam, 10. Ayolah. Ini lain. Anam lah 10. Tak boleh. Ini tak boleh. Ini tak boleh. Iyalah, ini sudah banyak beli. Ini saya beli yang mahal begitu. Ini satu 2 rial, 2 rial untuk sedikit. Sedikit ya? Banyak belanja untuk sedikit. Betul ya? Sedikit. Tinggalah nan barek ko. Namuah dah. Nan batu pokok tingga nah. Untuk dia bahaya itu obat kuat. Ih, tak maulah. Kita orang sudah kuat, tak mau obat. Itu bahaya untuk. Oh, obat kuat banyak untung. Oh. Bahaya belanja. Obat kuat tak mau beli. Ini sudah kuat. Ya. Untuk dia bahaya. Ya. Tak mau anam, 10. Tak mau. Ini dua beli 20. Apa? Ini 10 rial, ini 10 rial. Kasihlah satu bonus. Kenapa ambil saya? Untuk saya, untuk satu biji itu, kamu ambilan itu saya untuk apa? Astaga. Astaga, astaga. Eh, kalau caliak rancak, masalahnya kan rancak lah. Semua emas. Emas. Untuk anak. Untuk anak. Tapi rancak-rancak lah, rancak. Rebutan dia sama-sama. Rancak-rancak lah model itu, ndak? Nak tengkar. Nah. Cantik ya. Rancak-rancak lah tu, ndak? Bara sado eh model ambiak tu? Iyo. Jadi ndak gaduah eh. Salmon sado eh. Nah, itu rancak, ado iko ambo buluak ni. Iko dekat. Nah, niko rancak lah apo ndak niko? Rancak lah. Iko lah duo ya. Tiga. Nan ada cermin kecil ah. Ampek. Limo. Besi ko dia, sampai jalan dia. Cak tanda. Bangkit pulang, pecah. Nak ka buak. Nak ka buak ya. Cincin, ko galang ya. Ko pun menarik lo sabananyo, apo ndak? Ya. Jambul-jambul apo tu. Ini nak lamuah anam lo dah. Limo lo nyo. Iya. Oke, nanti ya. Ini satu berapa? Ini 15 rial. 15. Ini? Ini 10 rial. 10 rial. Bagus, ini yang Bagus. Bagus. Ai, ko malah bali dulu ndak, sabalah lo, caliak dulu ndak. Oke. Kebebuan lah. Ini ambil yang 2 rial, 2 rial. 2 rial? Ah. Ini 2 rial, ini 2 rial. Ini tidak, ini 10 rial satu. Ini batu, ini? Batu akik. Oh, ini 10. Ah. Ini dua-dua. Ini dua-dua. Itu kebebuan. Iko gadang, buek parusi gadang aponyo. Anak. Itu ya. Untuk anak-anak, amuah kabinyo kan? Amuah, tapi jan lah, urang pakai jilbab nyo. Itu nak jo ka nampak apo dia. Nah, aku aja sini. Ini 1 rial. Hah? 1 rial? Itu anak bayi. Oh, ini ya? Baby? No. Galang. Ini? Ini gelang. Sama. Gelang. Itu rancak ya untuk apa? Ah, ambo ambiak limo. 1 rial? 1 rial. Ini 2 rial besar. Hah? Ini besaran 2 rial. Ini dua? Oh, yang ini satu. Ini kecil lah tu. Amuah ni rasa kini lah. Amuah ni ada oli. Iya. Oli, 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 oli. Tu cincin nak buka dah, balapik-lapik macam iko mah dia jualnyo. Ini satu ini berapa? Satu lusin 10 rial. 10 rial? Allah. 10 rialnya? 10 rial. Ini saya tak mau. Habis peti gini. Ai, nanti tak ada mau balik ya. Sini pusing. Pusing. Iya. Sini putar-putar ah, tak ada balik. Putar. Ayo cicil ndak, ambiak ko limo ndak? Iyo. Satu. Lain-lain warna lah. Rancak mah sadoe kamari caliak ngan. Iyo. Caliak-caliak rancak mah. Duo. Banyak kepandaian ko. Tek mabeh pitih awak. Iyo. Kabek abuak kan bisa tu. Bisa. Tahu alamat tani jaleh tu. Jaleh lah, jaleh. Kanai lampu tu rancak. Iyo. Iko ndak jadi dah. Ladang lah ya. Tapi tu si laki. Laki. 12 10 ribu nyo. Bonusnyo duo. Iyo. Kurang, kurang ah, kurang ado, kurang nak. Ko model ya. Ko model ya. Ini jangan kuning, kalau kuning putih. Iyo. Yang putih ndak ada. Nah, mau samo kayak balik pesawat 1000 beli. Iko malah dulu ndak sebelah lo leh. Ya. Mai. Ini bonus satu. Ya. Iya. Oke. 10. Terima kasih ya yang sudah menonton dan mohon dukungnya, subscribe, like, komen, dan juga share. Dan jumpa lagi di video-video seterusnya dan banyak lagi video-video saya yang akan saya upload ketika berada umrah di Kota Makkah. Terima kasih. Assalamualaikum.